Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT'nın yayınında "Gagauziya gün-gündän" programası. Sizinnän bän, Valentina Çoban. Büün programamızın teması taman onun adına görä olacek, çünkü Gagauz Eri için lafedecez, onda olan diişilmeklär için lafedecez. Hem dä bu olaylara görä kendi bakışını açıklayacek büünkü musaafirimiz, o da İvan Kılçık, cümnä izmetçimiz. İvan Födoroviç, selämneerim sizi studiyamızda. Teşekkür ederim sizä, ani buyur ettiniz. Zamanınız hayırlı olsun. Sölediim gibi, Gagauz Erindä olan diişilmeklär için lafetmää sizinnän isteeriz, hem dä sizin bir özel bakışınızı işitmää isteeriz. Çünkü olaylardan bir tarafta kalmêêrsınız, Gagauziyada geçän işlerä katılêrsınız. Hem dä lafımızı isteerim başlayalım Gagauziya Halk Topluşundan. Geçän cuma günü deputatlar toplandılar ki oturuşlarını geçirmää, taa doorudan sölediynän toplandılar, ama ölä dä geçirämedilär. Laf dartışmakları sürttü yakın 2 saat, iş sırasına deputatlar ölä dä geçmedilär, nedän sora daalıştılar. Siz bu olaya ne türlü baktınız? Bu kavgalar içindä neyä gelecez, neyä etişecez sizincä? Bän isteerim, bencä, bän oradaydım. Bän sesledim herbir kişiyi, herbir deputatı. Bän gördüm, ani bu iş oldu isteyiptän. İsteyiptän oldu. Nicä, bakın bir. Şindi bän gördüm ölä. Bu işi hepsini götürer bizim spiker. Neçin bän gördüm bunu bölä? Bakın bir. Birkaç deputat vardı, bu İvan Dimitroglu, Dudoglu Nikolay, kadın, neysä. Açtılar biraz soruş da, deer, koymaa bunu büünkü günä bizi bu soruşları. Da açmaa bunnarı da, naşı bizlär. Bu soruşlar, söleyim, ani ölä bir önemli işlär, GRT'nın işi. Ne esap için GRT'dän gitti direktor? Ne probleması oldu? Yok, o deer dä o kendisi yazdı, zaversa gitti. Yok, adam kendi başına bunu yapmaz. Yok nasıl işlemää, işlemää, o geldi buraya işlemää, işini gösterdi. Da yarım yolda braktı, hepsi dä gitti. Dudoglu dedi, çaarmaa onnarı buraya, seslemää председатель наблюдательного совета da. Bakmaa, neçin ölä işlär olêr bizdä. Bän sanêrım, ani burada yoktu, dilem dä olsun problema da, ani koymamaa bunnarı büünkü sesiyada, da açıklamaa bu voprosları, bu soruşları. Da dedilär, net, bunnar istedilär da, nu, pek götürärdi kendisini, pek raat götürärdi kendisini spiker. Bän te bakardım, kollardım onun ardına, götürärdi kendisini raat, neçin deyecäm, o bilärdi, ani onda onun yanında taa çok deputat var, ani geçirmeyeceklär bu soruşları. Sanêrsınız da bän gördüm bir iş, ani biz var nasıl kaybetmää Gagauziyada bölä. Bölä önemli soruşlar, nicä bizim GRT, nicä bizim polnomoçiyalar, ani lääm döndürmää geeri. Bölä soruşlar hiç kalkmêêrlar. Bölä soruşlar hiç diil lääzım kimseyä. Da burada birkaç deputat bu soruşları sorêr, isteer kaldırtmaa da, buna deerlär, yok, buna kaybetmeeriz. Bän bundan annadım, ani burada gider büük bir oyun. Saklı bir büük oyun gider, ani bizim halk taa annayamêêr, nasıl olêr. Bu oyunun neeti ne türlü, nicä bakêrsınız, nicä düşünersiniz? Bän düşünerim, ani şindi siz esap aldıysanız, ani kimsey bir dä laf te bizim deputatlardan, te bizim spikerdä, bizim bütün neysä, onnarın yardımcıları da açmêêrlar bir dä aaz. Onnar bekleer dä bizdä şindi gelsin 20-si, da açan çıksın üzä ispolkom. İvan Födoroviç, afedin, kesecäm lafınızı, ama bunnar için biraz taa geç lafedelim. Annadım, annadım. Şindi GRT için sözü açtınız. Burada sormaa isteerim. Sölediniz, ani yok nicä bu adam, burada Vadim Anastasov, kendi istediinä görä bu görevi braksın, yazsın danışmasını da çıksın işindän. Siz bu durumu nesoy görersiniz? Bän bunu görerim ölä, ani bunu, Ne beterä, kimin beterinä bu iş yapıldı hem oldu? Bän annadım pak bir iş. Bän prosto nicä diil, ani şindi bu ilk sıra oldu bizdä GRT-da da biz, bän ölä deyim, nasıl olêr. Bän annadım bir iş burada, ani bu uura bu sizin müdürü getirdilär. Getirdi наблюдательный совет. Bän onu görerim ölä. Bän gördüm bu adamın işini. 10 ayın içindä ne iş yaptı bu adam? Ne türlü notaladınız onun işini? Hem dä bütünnä bizim işimizi dä sonuçta. Bän isteerim sölemää, çünkü bizim öndercimizdä. Nicä dä herbir ayledä bobadan gider, var nicä göstermää, görmää hepsi, nicä aylä yaşêêr. Nicä uşaklar, nicä karı, nicä hepsi. Türä dä burada da sizin içinizdä, nesoy müdür varkan, müdür topladıykan sizin nicä kloçka piliçleri yanına, da bän gördüm sizin içinizi. Annêêrsınız, bän isteerim sölemää. Gördüm sizin içinizi, ki bu 10 ayın içindä pek önemli siz, çok ölä ürekli bir iş yapêrsınız, annêêrsınız. O diil nicä vardı. Tabii, ani olsun ölä, ani ölä bir kimsey. Burada açıklandı bütün Gagauziya. Burada çok gözäl bir iş oldu. Da bän gördüm, ani bu adam bir gelmedi ölä, ani vakıt geçirmää. Da 10 ayın içindä adam sölesin, ani всё, bän giderim, yok nasıl bu iş olsun. Onu getirdilär bu uura. Hem getirdi onu. Hem dä söleyecäm taa bir iş, ani bizim dä ulojeniyemiz biraz eskilendi. O kanonu da lääzım götürmää büünkü vakıda görä. Yok nasıl ölä olsun, siz olasınız müdür, a bän sizä koyayım yardımcıları. Siz lääzım kendiniz ayırasınız o yardımcılarınızı kendinä. Bu sonuçta kanonumuzda yazılı, televideniye, radio kanonunda. O, tak, bunu lääzım diiştirmää. Bu yok nasıl ölä olsun. İslää, İvan Födoroviç, sölediniz, ani Vadim Anastasov buraya getirdi gözledici nasaatı. Çıkardı sizincä kim? Çünkü kendisi Vadim Anastasov, benim bildiimä görä, sölämedi, ne sebeplerin beterinä o burasını brakıp gider. Adam sölämedi. Te o sölämedi kendisi. Hatta bizim pek çok deputatlar cuma günü pek bundan tutundular, ani ne isteersiniz, neçin kaldırêrsınız siz bu soruşları? Adam kendisi gitti, yazdı da gitti. Kimi deputatlar da kazaladılar, ani bu iştä kabaatlı kendisi spiker. Siz buna nicä bakêrsınız? Bän isteerim sölemää, ani bän görerim ölä bunu. Spiker büünkü gün bakêr yattırmaa GRT-yi kendi tarafına. Bän görerim bölä bunu. Bir dä bizdä, bencä, bakêr, te, eslää ama bir kaç yıl taa ileri, hep bir şeylär bakarlar. İli başkan alsın kendi altına GRT-yi, esli kaavi Народный совет spiker, spiker alêr altına GRT-yi. No bölä yok nasıl olsun. Bän sizä söleyecäm, siz işlersiniz, bilersiniz nicä burada. Bu же diil ilk müdür, ani gitti şindi Anastasov buradan. Diil ilk. Çeketmää Peronda, Jekovada, Anna Harlamenkoda. Kendileri mi gittilär onnar? Te söleyin bana, kendileri mi gittilär? Нет, gitmedilär kendileri hiç. Bilmeerim. Bän sizä söleyim. Bän ölä görerim. Anastasov kendisi gitmedi. Gitmedi adam kendisi. Onu getirdilär bu işä. Da adam istedi gitsin, раз siz ölä isteersiniz, kalın kendi başınıza, neysä. Bölä kişilär için lääzım. Bän pek isteerim sizä sölemää, çok saa olun bütün GRT-ya. Neçin siz, ani kalktınız, arka yazdınız bu kiyadı, bän onu gördüm, okudum, sizin imzalarınızı gördüm, neysä, ani siz kalktınız. Da bän bundan da yapêrım bir analiz, ani olsa bir, olmaydı bir ii bir müdür, siz onun için pek ölä koparmayacenız içlerinizi. Bölä annêêrım bunu. Nu, görersiniz. Bölä bakışın da var eri, elbetki, İvan Födoroviç. Diil sade bunda buldular kabaatlı kimi deputatlar spikeri Dmitriy Konstantinovı. Taa çok kişilär tarafına oldu takazalar. Ani İzrailä gitmiş, ani adam akları başa çıkarılmamış, ani bücettan olan işleri kullanmış. Siz bunnara nicä bakêrsınız? Bän isteerim söleyim, çeketmää yıldan. Ayırlandı spiker. Вроде бы, neysä, konma yer duruldu birazcık bu, neysä, galaciyalar ne vardı bizdä, neysä. Bundan sora hem ilk programalar herbir deputatın vardı, ani çeketmää işlemää dä çevirmää polnomoçiyalar Gagauziyanın geeri. Bu hem ilk, hem dä bu bizim fundament. Bu bizim olacek lääzım bizä. Hiç parmak parmaa vurulmadı. Yapılmadı bişey. Pak daattılar kendi komissiyalar, te bu yana, ha, beki bu yana dooru gelecek. Hiç bişey. Naşey deyim, söleyim, ani katıldı, şindi gitti İzrail için. Bakın, bir afta öncä hem spiker, hem onun dolayında kişilär, hem başkan, yani şindi gider. Hepsi tutardılar, baarardılar, biz çıkarêrız kraytor için. Vardı bir kandidat kraytor. O patriot, o ne isteer, o bölä, o bölä, всё. Ölä oldu, no, insan da biler, insan unutmadı, kim o kraytor, ne türlü, nicä götürdü kendisini. Bän dä bunu pek islää bilärdim, ani kraytor gelmedi biri işlemää halka. Bän bunu bilärdim, bän bunu sölärdim, bän bunu söledim GRT-da da, bän bunu söledim, yazdım da. Ani kraytor ölä kişi, o şindi gelmedi işlemää, neysä, Gagauziyaya, gagauz halkına. Da deerim, geçecek islää, geçmeyecek, o ikinci günü gidecek. Hatta ölä dä oldu. Bitti. Srazu bizim spiker gider İzrailä. Ne iş yapmaa? İzraildä ne kaybetti o şindi? Ne iş bitirmää gitti İzrailä? A gitti İzrailä diil düşünmää halk için, diil halkın işlerini bitirmää. Ama gitti annaşmaa İlan Şornan, naşey yapalım, ani, всё, bän sizi dayayacam, biz yapêrız, olacez bir erdä. Bir erdä kiminnän? Bän isteerim sölemää, ani bizim dä halk annasın. Ani diil bir erdä halklan. Bir erdä kendileri, значит. Bu bir grupa kişi, kim var bizim spikerin dolayında, hem dä o taraftan Şor, da ona bu bir erdä, bu grupa bir erdä. Bak, diil halk, diil Gagauziya. Siz bölä sayêrsınız. Bän bunu görerim bunu. Bän görerim bunu bölä neçin? İşlerdän görä. Значит, dün spiker gitmedi, yapsın, alsın iki-üç kişi dä gitsin ruslara, Rusiyaya gitsin, annaşsın gagauzlar için bir гуманитарная помощь, gaz için, te bu yandan yardım olsun, yarın genä kış olacek. İki aydan sora genä kış. Bunu düşünmeeriz hiç. Bän deerim, ani, ama açan geldi vakıt, kendi var nivoylar. Всё, ona giderlär her erä. Gazı da lafettilär İzraildä. Gaz İzrail vermeer. Gazı verer ruslar. Te bunu lääzım annamaa. Diil ani gittim İzrailä annaşmaa gaz için. İslää, adamaklar çok var. İnsanın, taa bir sıra çizgileyecäm yayınımızda. Çünkü insanın seçmesini sayêrız, insanın lafını sayêrız. İnsan ayırdı Evgeniya Gutsulu, Şor partiyasının temsilcisini. Adamaklar oldu çok seçimnerä karşı. Hepsini onnarı işittik, hepsini gördük. Şindi insan bekleer, ne zaman bu adamakları tek-tek, biri-biri ardı sora gerçekleştirmää, yapmaa başlayaceklar. Var mı umudunuz, ani bu adamaklar başa çıkacek? Bän bu soruşa var nicä... Şindi almayarak esaba partiyayı, kim kimin tarafından pay tutêr. Yok, yok, bän şindi, neysä, söleerim, işte, kendi görüşümü isteerim sizä danışmaa. Te nicä Evgeniya Gutsul kabledecek prisягı, nicä olacek başkan, bu bizdä olacek 20-sindä, bu ayın 20-sindä olacek. 19-da, no 20-sindä, zerä 19-da biter полномочия Yira Vlahta. Значит, 20-sindän sora bölä. Значит, bir ayın içindä o lääzım bizä çıkarsın üzä ispolkomu. Da bän isteerim sölemää, te bu ispolkoma görä, te bu kişilerä görä, te bän yapacam bir analiz, ani neysä bu... Siz annayacanız, nesoy gidecek işlär ileriyä dooru. Nesoy işlär, naşey bekleer bizi Gagauziya ileri dooru. No bän isteerim danışayım bizim halka da, ani naşey da olsa, naşey da olsa, nesoy da olsa, neysä, biz diil lääzım brakmaa, biz diil lääzım susmaa, biz diil lääzım kaybetmää bizim Gagauziyayı. Bän bakêrım, ani te bu Halk Topluşunda ölä naţionalnıy ideyalar yok. Yok. Var korkunuz, ani kaybedecez avtonomiya? Kaybedecez avtonomiya. Var büük korku. Burada var işlär ölä. Şindi poka gider bir oyun te bu ermesindän. Bän isteerim, bak, bän istämeerim ileri dooru sölemää. İleri, bän isteerim göreyim ispolkomu. İspolkoma görä belli olacek çok işlär, diil bir günä, iki, yıllara ileri. Da bän sanêrım, ani ispolkomdan zavisit edecek, daje bizim bu başkan bitirecek mi srokunu, ili bitirmeyecek. Bän isteerim sölemää bunu da. Bu Bakannık komitetin, ani şindi başarêr kendi mandatlarını, ne türlü not alêrsınız işlerini? Bütündän. Bekim dä istärsiniz ayırı-ayırı türlü bakannıklara görä. Söleyecäm, ani işleri ölä, nesoy söleyecäm, ani açan adam yapêr bir iş, ani sayılsın, ani bän onu yaptım. Annêêrsınız, diil ani ürektän hem dä göreyim, ani te oldu. Da, deyecäm, bän sizä söleyecäm, da seslediyseniz siz başkanın dokladını 8 yıl için. Annêêrsınız, doklada görä, doklada görä te seslemää, doklada bakmaa dışarı, orada yok bir türlü, yok bir şey, nasıl olêr burada. Çok yalan oldu bizdä. Annêêrsınız, çok yalan oldu. Te bizim, deersiniz, bekleyecez, nasıl adadı Evgeniya Guţul. İrina Vlah, nasıl adadı. Nelärsä yapıldı, nelärsä yapılmadı. Nelärsä yapıldı, bu nasıl, söleyim bana. Bän şindi yok hakım sizä sıralamaa, ama açıdında belli edili, angı sferaya nelär yapılmış. Yapıldı, çok yapıldı. Yortular geçtilär çok, çok forumlar geçtilär, işte, ani gitti para Gagauziyadan. Bunnar oldu. Fayda Gagauziya bundan nesoy? Bän isteerim te bunu annamaa. Açan bir çorbacı gider, panera bakêr, harcêêr o parasını da bakêr, ani gelsin evä emişlän, torbaylan gelsin, bir şeylän olsun, faydaylan olsun. Ama diil geler boş. Bizim Gagauziya bölä kaldı 8 yılın içindä. Biz kaybederiz Gagauziyayı. Pek, bän söleyim, ani şindi te bu bizim bu eni başkana çok zor olacek. Pek çok zor olacek. Deyecäm, Gagauziya şindän etişti kenara. Şindän yok, yani, işte. İli, если onda kuvet olacek, если olacek onda kuvet, olacek onun ispolkomun lääzım kuvetli da çevirmää bu politiki geeri, da biz batmamaa, biz kalkmaa ileri, bu başka baş. Ama bän görerim, ani buna pek zor olacek. Deyecäm, bu başkan şindi bizdä, ani var, ani kimdän biz kurtulêrız şindi. Mesela, ani kurtulêrız. Taa, ani, işte, bu bir çok islää bir iş. Da bän sanêrım, ani ama genä dä ne bekleer bizi, yok nicä söläsiniz bilä. Bän söleyecäm, ani nasıl bizi bekleer, hem nasıl bizdä oldu dün, o biz kendimiz yaptık bölä. Biz yaptık bunu bölä. Annêêrsınız, biz ayırdık, biz ayırêrız deputatları, biz ayırêrız başkanı da, sora biz onnarı bırakêrız kendi başına. Ölä diil mi olsun? Deputatlar lääzım bilsinnär, ani halk çorbacı burada Gagauziyada. Diil onnar. Ama ölä bizdä şindi ölä oldu, bir tendenţiya diişti hepsi. Bunnar sanêrlar, ani onnar kendileri yapêrlar, nasıl sayêrlar. Da insan da bir tarafta durêr da bakêr, nasıl bakmaa lääzım, beklemää. İvan Födoroviç, taa kazanêrsınız Bakannık komiteti, ani şindi işini brakêr, taa kazanêrsınız deputatları, bekim diil hepsini, ama bir payını. Biraz tartışmaklar vardı onnarın da aralarında, Halk Topluşunun hem dä başkanın, Bakannık komitetin. Bekim dä o üzdän dä sizin dediinizä görä işlär ilerlemäzdi Gagauz Erindä. Şindi Konstantinov İzrailä gittiinä görä, annêêrız, ani eni başkannan dostluk baalantıları olacek. Bakannık komitetin hem Halk Topluşunun aralarında olacek islää baalantılar. Gidecek mi iş taa ii uurda, taa faydalı Gagauziyaya deyni, sizin bakışınıza görä? Bän isteerim söleyim, te bu bir iş, ani nesä faydalı kimä? Te buna faydalı lääzım olsun Gagauziya halka. İsteeriz. Ama biz isteeriz ölä. Biz pak isteeriz. Biz te halk, mesela, halk, nicä gagauz, nicä Gagauziyanın yaşayanı, mesela, isteerim, ani, diil pak isteyim bän. Bän isteerim, isteerim yaşamaa islää, isteerim uşaklarım olsun yanımda, isteerim. No, Bän zaten göreyim dä, bän prosto diil lääzım bakayım bir taraftan da susayım, ani göreyim, ani bu işä biz gitmeeriz. Ani gitmeer Gagauziya bu tarafa, ani biz, ani olsun bizdä islää. Bän islälii görmeerim. Görmeerim islälii. Zerä islää ev olmêêr. Yapêrlar islää pak bir boyuna, te nicä deersiniz, ani oldu baalantılar da, te bizim Halk Topluşunun, işte, hem dä te eni başkannan. Biz bakacez genä, kimä o islälär olaceklar. Te bän isteerim sölemää. Burada da islääydi. Te şindi geçän bir parça vakıt, te siz tutasınız aklınızda, bir yarım yıl geeri. Hep vardı problemalar, neysä, bizim deputatlarlan hem dä başkan kabineti. Ama açan İrina Födorovna söledi spikerä: "Sus, yavaşın. Seslä beni, yap nasıl söleerim. Zerä bän sizi daatacam, kolvercäm sizi buradan." Onda var ölä prava. Başkan var pravası kolvertsin bu, neysä, deputatlıı. Ozaman ne yaptı spiker? Всё, laf bitti burada. Nesoy gagauzluk için biz lafederiz şindi? Biz lafederiz, но если işte yazêr, bizim ulojeniyada yazêr, ani herbir kişi lääzım kullansın gagauz dilini. Bakan komitetindä. Bu kanon. Bu kanon. Da açan çeketti spiker sölemää, te yok, biz bunu çıkaracez, bunu çıkaracez. Başkan te suulttı onun kaasını. Pek tä suulttı onun kaasını, öbürlerinä söledi: "Çocuklar, bölä, nicä bän sizä söleerim. Diil nicä sizä yazılı orada, nicä siz isteersiniz." Siz annêêrsınız, burada nesoy gider, neysä, görüşlär, ani biz yapêrız, hepsi yapêr kendi işlerini. Diil halkın işlerini, diil Gagauziyanın işlerini. Gagauziya kaybeler. Te bän isteerim sölemää. Bu pek bir önemli bir şey. Biz, siz gördünüz, ani yoktu bir dä zaten nicä sesiya oldu. Te nicä bu deputatlar bizdä var. Kalktı bir soruş, bir neysä, ani te biz söleeriz, yazêrız, buradan çevirsä, bizdä, в принципе, kimsey bizdä polnomoçiya almadı. Hepsi durêr ulojeniyada. Pak geçti, pak üzdük, sum oldu onnara. Çıkêrız da lafederiz, çevirsinnär bizä nicä lääzım, даже в ультимативной форме. Bu da lääzım olsa, если görersin, ani bizä işitmeer, nicä deerlär bu deputatlar, ani bu межпарламентский рабочий grupada. Ani te biz gideriz, sora bizä işitmeerlär orada, bizä isteer bölä seslemää. Neçin orada gidersiniz? 2015-inci yılda kuruldu bu grupa. Parlamentin hem Halk Topluşunun arasında. Ama, İvan Födoroviç, getirelim aklımıza, bu problemayı haklarımız için, polnomoçiyalar için çözmää deyni bu problemayı geçirildi geçennerdä hepsi deputatların toplantısı. Orada da bir rezolüţiya kabledildi. Çok punkt var bu rezolüţiyada. Elbetki, haklarımız için dä var burada söleniler. Çözülecek mi bu soruş? Çözülmeyecek. İşidecek mi Kişinöv hem dä gösterecek mi kendi dedikçiliini gagauzlar? İşitmeyecek. İşitmeyecek, söleyim srazu. Hem dä bu syezd oldu, bu gülüntü oldu. Söleyecäm, ya, taa doorudan, taa açık. Bu oldu gülüntü, bu oldu. Siz katıldınız mı ona? Katıldım. Bän onun için dedim, ani bu oldu gülüntü, deyecäm, bu syezd, ne siz sölediniz, ani lääzım da olsun hepsi deputatların bizim Gagauziyadan. Bizdä vardı 200 kişi. Zalın yarısı boştu. Bu sesiya oldu, bu syezd oldu ölä, ani olsun pak. Siz bakın buraya. Bıldır lääzım olsun 2 октября. Значит, avgustun 19-unda spiker dedi, 2 aydan sora biz yapêrız syezdi. Yapêrız syezdi, toplêêrız hepsi deputatlar, Ama sora birdän-birä söledilär, ani geçirmeyecez. Savaşan kaldı 2-3 gün de sesiya, syezdädän genä, da bakın, bir toplandı kişilär, bu sesiya geçirmesi, bu syezdi geçirmesini yaptıydılar orgkomitet. Orgkomitet çekti çalışmaa, ani bu syezd olsun. Bitki bitkiyä geldi dört-beş kişi, kim даже diildi orgkomitettä, imzaladılar bir kiyat da söledilär, ani bizdä az vakıt. 2 ay. Az vakıt. Bu yıl bir aftanın içindä. Annêêrsınız? Значит, 2 ay bizdä azdı. Bu ay yaptık, bu yıl yaptık onu bir ayın içindä, bir aftanın içindä. Da bu olmadı, siz gördünüz, da şurada oldu. Deerim, ani bu oldu, gülmää olduk biz, 200 kişi, 200 kişi da ne isteer biz, yarım saat annattı İrina Födorovna, ne soy kabaatlı prezident Maya Sandu. Ani bozdu hepsi işlerini onun, ani neysä, o yapamadı, naşey o adadı, naşey o istedi yapmaa, te, ya olmadı, te Maya Sandu geldi da всё, biz kestik ortalıı. Spiker ona görä, da bendä ölä çıktı bir dä soruş. 8 yıl naşey yaptınız? Yoktu Maya Sandu. Maya Sandu 2 yıl öncä geldi. 6 yıl. Ne işlär bitirdik Gagauziyada? Ne işlär bitti Gagauziyada? Ne işlär oldu Gagauziyada? Bän şindi istämeerim sölemää, naşey yaptı bizim kardaşlar türklär. Bu diil Gagauziyanın işi. Bunu çok saa olsun bizim kardaşlar türklär, ani geldilär da yaptılar stadionda, sadiktä yaptılar, çok işlär yaptılar bizä. Çok işlär yaptılar, hem dä yaptılar, diil ani biz sora borçlu kalmaa yaptılar da, olsun sizdä dä. Bizdä olsun. Bizä verdilär bunnar. Bu diil Gagauziyanın ne harçları, ne bişey. Gagauziya naşey yaptı? Naşey yaptı başkan, naşey yaptı bizim deputatlar? Ani yapêrız remont şkolada. Bunun için var primariyalar. Primariyalar paylaştırêrlar, söleer, aha, bu şkola yapêrız, bu şkola, ili primar geler, bizä bu kadar lääzım. Biz sanêrsınız, ani bizim, ani lääzım deputatlar yazsınnar kanon, ani biz ilerletmää, gitmää, bizim işlerimiz gitsin ileri, onnar remont yapêrlar. İvan Födoroviç, sizin bakışınıza görä, bu zor baalantıları ofiţial Kişinövlan ne soy vardı nicä diiştirmää ii tarafa, biraz taa yımışatmaa kuvetleri, ölä deyim, diiştirmää onnarın bakışlarını Gagauziya tarafına? Pek çok vakıt Moldova politikası aldı bir yol da gider ondan yavaş, ama gider düpedüz. Onnarın programası da ölä, ani Gagauziya yok etmää. Gagauziya olmasın. Var bölä neetleri sizin bakışınıza görä? Var. Bän görerim bunu diil büün. Bu iştän gider 25 yıl gider sıradan, ani bizim Gagauziya olmasın. Onnar da, bunnar bu işi yapêrlar. Siz bakın birinci, siz esap aldınız mı, ne zaman oldu bir gagauz yortusu, ölä gagauz yortusu, bu açan bir respublikanın günü, avtonomiyanın günü, ani ötsün Gagauziya. Ölä iş yoktu. Yapêrlar Dom kulturada, yapêrlar bölä, ani ölä, ani sayılsan yaptık da ölä yavaştan, ani ötmesin Gagauziya, Gagauziya ötmesin. Gagauz dili ötmesin. Annêêrsınız, te da bunu yapêrlar hepsindä. Açan da başkan, benim başkanım açan deer, hem tatlı rumın dili burada, bän nicä başkanı göreyim? Benim ana dilim gagauz dili. Bän onu bilmeerim. Biz onu lääzım kaldırmaa, üüretmää, üürenmää. Uşaklar bizim bilsin. Te bu kaldırmaa onu ölä uura, makar olsun bu uurda nasıl te rus dili, rumın dili. Ama devlet dilini dä bilelim lääzım. Burada kayıl olunuz. Bän yok, bak, bän nasıl deyim sölemää, ani bän herzaman dedim, ani bän diilim duşman moldovannara, ölä. Onnar bizim kardaşlar, biz bir erdä yaşêêrız, desin. No bän isteerim göreyim onnarın taraftan bir sevgi bana da. İsteerim göreyim, ani benim halkıma var bir sevgi, var bir sevgi. Ani onnar görerlär, sayêrlar, ani bän halkım. Bän bunu isteerim, bän istämeerim onnardan bişey zaten. İsteerim, ani da şindi bu, ani syezdä, ani o söz, ani yazmışlar, ani işte. Bundan bişey olmayacek. Bunu sormaa istärdim, vakıdımız azaldı, İvan Födoroviç, hem var taa birkaç soruşum. Sölediniz, ani gülüntü oldular, oldu Gagauziyanın öndercileri geçirdiynän bu deputatların toplantısını. 3 aydan sora, bana kalsa, sentäbrinin ilk payında onnar lääzım enidän toplansınnar da sölesinnär bu rezolüţiyadan nelär yapıldı, nelär yapılmadı. Eer makar beş punkt bu rezolüţiyadan başa çıkarılarsa, siz laflarınızı geeri alacenız mı? Bän laflarımı geeri almayacam, zerä başa çıkmayacek bişey. Eminsiniz, bilersiniz, ani bölä dä olacek. Bişey çıkmayacek. İslää, o zaman taa bir soruşum, taa biraz kısa cuvaplarınız olsun, çünkü vakıdımız halizdän az. Halk Topluşunda, dönelim bu oturuşa, ani cuma günü geçti. Barıştılar, çekiştilär. Toplanaceklar enidän iyül ayın 7-sindä. Nicä düşünersiniz, geleceklär mi bir bakışa, geçeceklär mi işin başına? Biraz deerim bölä, çekiş, ani olêr çekiş, bu problema yok burada. Çekişlär var nicä dä olsun, hem dä lääzım, çekiştän, çekiştän. Bölä soruşlar da çıkêr üzä, naşı, kimdä naşı acıyêr, bu işte. Bunu bän isteerdim, ani o olsun bir gün taa ileri. İli bir taa geç olsun, dikkat açan olacek sesiya. Bu soruşlar hepsi lääzım toplansınnar. Olmasın, olmama biz, gülmää olmama biz bütün dünneyä. Bizi baktı bütün dünnä. Şapito dinnener. Naşı gösterdilär bizim ministerlär, deputatlar. Bän onun için deerim, ani bölä işlär diil lääzım olsun. Biz lääzım çekişlär, çıkarsınnar soruşları. No, bän isteerim söleyim sizä bir iş. Te 7-sindä genä, no, te göreceniz, te bundan sora, ani başa çıkmayacek bir dä soruş. Çıkmayacek neçin? Bän göremeyecäm, burada var личный ambiţiyalar, işte, bizim spikerdä. Var. O, bunda var kendi görüşleri, bak, kendisi için. Diil Gagauz için. Te görecez, ani bişey başa çıkmayacek. Bir dä soruş oraya kalkmayacek. Bölä soruşlar, ani ne kadar para yollamaa biri, ne kadar biri, bunu da var nicä geçsin. No başka bişey olmayacek. O da, te görecez, ani bekleyeceklär, te bu toplansın, te bu şindi yapaceklar bir tane, işideceklär, sesleyeceklär biri-birinden, no biri-biri yok. Zerä kimsey orada, если orada var bir 10 kişi, 15 kişi, если var, kimdä, kim isteer Gagauz için, kim koparêr için, kim koparêr için Gagauz için. Ama siz baktınız, bän te baktım herbir kişinin suratlarına. Te orada var bir 16-18 kişi, biri dä spikerdän. Bän gördüm, ani insan hiç даже yaklaştırmêêr kendisinä te bu soruşlar, şey olêr orada. Bän te bakêrım insanın gözlerinä, suratına da, o hiç yok orada. O pak güüdesi oturêr orada. Bän gördüm onnarı. Da onnar pak için bakêrlar. Bölä bir bakışınız kuruldu. İvan Födoroviç, Mihail Petroviç Vlahlan hem kalan cümne izmetçilerinnän birliktä diil bir sıra mitingleri geçirdiniz. Açan tariflär üüseldilär, insana pek zordu, pensiyalar küçük, ay paraları küçük. Ama ay-aydan, gün-gündän bu mitinglerä çıkan insannarın sayısı hep iisildi. Benim bakışıma görä, bu olêr o beterä, ani insan artık inanmêêr kuvetlerä, sizin gibi düşüner, ani faydası yok artık. Bu durum diişecek mi sizin bakışınıza görä? Hazır olacek mı insanımız bilä çıkmaa mitinglerä, ki bişey diiştirmää ii tarafa? Bän sanêrım, ani gelecek, diişecek, insan annayacek, bir iş, ani biz oturarkan evdä diişmeyecek bir şey. Te bu işlär nasıl oldu şindiyädän, insan gördü. Kim nicä lafetti dün, kim nicä lafeder öteki gün, kim nicä lafeder büün, insan da diil annamak bizdä. Da insan sesleer, görer. Aha, значит, bu dün lafedärdi bölä, büün lafeder başka türlü. Значит, da insan açılêr gözleri. Benim dä açılêr gözlerim çok işlerä. Benim dä açılêr gözlerim çok işlerä da işte. Bän görerim, ani, если adam de dün lafedärdi, çemä deerdi, ani bu kara, da o da deerdi kara, da büün şindi deer alaca ili biyaz, bän şindi annêêrım, ani burada bizim laflarımız uymêêr. Da ölä insan da, ölä insan da görer bu işleri, annêêr. Bän sanêrım, ani gelecek vakıt, bän sanêrım, ani bu da te bizim çok beklemää lääzım olmayacek. Bän sanêrım, bir-iki ayın içindä te bizim bu güzä yaklaşêr, sentäbri, bän sanêrım, ani çekecek, dalgalanacek bizdä Gagauziyada pek çok işlär. Eni kuvetlär geldiynän. Eni kuvetlär geldiynän yapacez bir analiz, görecez, nasıl olêr, ne yanı bizi isteerlär doorutmaa, bizim halkı, bizim Gagauziyayı, ne yanı doorutmaa da biz görecez da biz dä buna brakılmaa, ani bizi 30 kişi yok etsin Gagauziyayı, biz bunu brakılmayacez. 30 kişi deputatlar söleersiniz. Söleerim deputatları. Nicä deerlär gagauzlar, İvan Födoroviç, ne oldu gördük, ne olacek, onu da görecez. Görecez. Saalıkta, ayakta olalım. Saa olunuz, ani... Allah saalık versin benim halkıma da, sizä dä, hepsinä dä. Biz diil lääzım kalmaa bir tarafta, hiç diil lääzım. Zerä halktan, halk çorbacı. Bunu lääzım herbir kişi, herbir yaşayan, gagauz yaşayanı lääzım bilsin, ani o çorbacı kendi erindä. Da te açan halk bunu annayacek, ani diil o deputat, ili diil o başkan, ili diil ne isteer, ani biz onnarı ayırêrız, ani onnar çalışsınnar bizä, bizim uşaklara, bizim Gagauziyaya. Te bunu bizlär, herbir yaşayan Gagauziyada lääzım bunu bilsin. Da diil lääzım bizi herbir taraftan çevirtmää, bizi aamak etmää. Biz şindi, biz lääzım olmaa Gagauziya. Biz lääzım olmaa gagauz halkı, gagauz yaşayannarı. Başka kimsey. Bir dä moldovan partiyası var, diil lääzım olsun. Biz lääzım kendimiz olalım. Kendimiz dä, biz olastık parlamentta, biz lääzım göstermää kendimizi, bizim halkı göstermää lääzım. Diil bir moldova partiyasını. Ama lääzım göstermää pak kendimizi. Da te ozaman bizdä diişecek, bizdä diişecek bu. Saa olunuz, İvan Födoroviç, tekrar sizä deerim. Saygılı siiredicilerimiz, sizi dä şükür ederim, ani bizimnän birliktäydiniz bu zamanın içindä. Tekrar isteerim sölemää, ani büün studiyamızda bulundu İvan Kılçık, cümnä izmetçimiz, açıkladı kendi bakışını, yaptı analiz politika durumuna Gagauz Erindä. Bu bakışlan var nicä kayıl olasınız, var nicä kayıl olmayasınız, ama sonuçta da onun söledii gibi kendi aktiv poziţiyanız olsun lääzım, hem dä gagauz halkından, elbetki, pay tutasınız lääzım, nicä söledi İvan Födoroviç. Kalın saalıcaklan hem dä gelän buluşmalaradan GRT kanalında.